Viktoría, hvar ertu? Oh shit, er ég sein? Hvar ertu? Sorry, ég bara alveg út að aka. Ha? Já, ég bara rúnta, sko. Hvar allir? Æ, fokk, ég að sækja Erlir. Hvar hann? Hann bara alveg að bóla á kafi, sko. Ha? Koma fram í Þú flautir ógeð Fuck Hæ Hvar formaðurinn? Hver? Hafsteinn? Já, hann bara alveg út á túni, sko Ha? Hvað Jón Óskar? Fuck, við verðum að fara að segja Jón Óskar Viktoría! Aron! Haltu þú þér á móttunni! Hæ Jón! Hvað ertu? Ég bara djúk og skýt, sko Guðbýttu, hvað meinar með það? Eru slísum? Kemur þú samt ekki bara? Nei, ég kem samt ekki, sko. Ha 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 ha!